Jirsong Thari Kiri Club pen chepatirpi ponsi Recho Hidi pathu aklam along ingdeng pho karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi amen pen football tournament kepathu angdung kitipon. Abarim PWD Board Chairman Longki Bey asarpi sarbura amen pen ingdeng pho karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi alanglitum amen pen ingdeng pho football tournament angdung kiti kepathupon. Bangso karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi ingdeng pho kechok football tournament angdung kiti kepathupon atum a-team lake Recho FC lapen Ding-e FC atum angbongsi kepathu chedanponlo. Bangso angdung kiti kepathupon along team ni angbong ta kepathu kethekser ajok goal chipi unvangvedetlo. Kepathu bom ahut team ni angbong ta goal chipi un-edet ajok penalty ketur pensi kerem kehai chepatiniponlo. Bangso penalty keturpon along Ding-e FC atum goal pumni pen chepahaiponsi kechengsi anong-e tangka 30,000 lapen trophy chepalongponlo. Lapen halapu Recho FC atum tangka 20,000 lapen trophy chepalongponlo. Bangso ingdeng pho karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi football tournament kebipon along highest scorer mate goal kipi ke-ongnei abangphu lake Topon Ronghang ahin pensi chepalongponlo. Lapen best goalkeeper Ding-e FC atum ahin pensi chepalongponlo. Bangso ingdeng pho karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi football tournament kepathupon along aluhi sarpo aman pen Dhonsing Terang lapen chopha aluhi Thong Terong, Ran Rongpi, Longki Bey, Bindu Timung, VDC Chairman Noren Killing, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher Mondol President Dorsing Rongpi lapen Rong Asar, Sorkari Gaonbura Lokhon Terang, PDC K Songbijit Ingti Kathar, RSA President Sarat Pator, BSA Secretary Bhubon Tokbi, Wellesley Terang lapen Jirsong Thari Kiri Club President Secretary lapen penang an kethe keding atum tame chetongdun lapen cultural night sitame kelun kekan ajai mek Jirsong Thari Kiri Club pen chepatirpiponsi cultural night sitame padopon. Terang arong neli pen neli lokhai amen kipi pini. Joysing Bey, neli Anima Ingtipi, khela kipi pini final lo, kejutsi angdeng. Khela kelang dun atum ta, nelo, ning arongpiklo, ning apak nangpidun, ning arongpiklo. Constituency Dichoi Di Sar-et Terang arong non football kipi, khela kipi pon ke neli pen neli lokhai lo. Neli lokhai amen ke Joysing Bey, lapen neli amen ke Onima Engtipi. Labangso banghini amen pensi khela kipi pon, lasi non final kipi ponlo, lasi kehai a group aphan ke 3000 lapen kerem a group aphan ke 3000. Lasi non lasi neli lamthe ke ang tangton. Pan amuluk na rat kachetong e nangli koson ni kopi puji. Aningkanvang pen ongchet ason ma, pini kejutsi arni pathulong. Ani vang pen ateng ke pini si kejutsi arni ke do-ik dolo, lapen ako aningkanvang pen matha pulo ke pini kana. Lasi pini arni si kene amu ke-ong. Lasi nelitum ta, neli lokhai pen neli ni, pon apon la-an amu nangchetong pon neli ning arong. Lasi, labangso ke neli lokhai pen. Laso kerong pipon he. Ladak Sar-et Terang arong, Angkambura, Sorkut Gaonbura, lapen Gaonbura. Dak atirikam atum aphan sami, hem atum aphan sami neli la-an sese monit aphan amu kachetong thek apot, lapen neli lokhai, neli ni aphan akhajong, neli ta. Kejutsi arni along nanglitum khela nangkelangdun pen kopi ning kethe do? Pini khela kelang alang ke dopiklo, lapen pu kepathu mesen non mai mesen la. Lasi nelitum ke lapu pu a-team aphan ta support ke kali, athe heloin pensi kevang mati di, khela nanglang pensi kevang. Lasi khela abang ke non mat ke langmepik anlo. Lasi nelitum abang ta ekdom la ning thepiklo, pu a-team aphan le pu a-team aphan le khela samjin pen chunpo si ning thepon. Lapuson kepathu kebi pon kethek ke, komat abang pu mate komat atum achi kero kepi chinong? Labangso pini pathu along donor kepi pon la kachini pon ateng ke ex PWD chairman sir Longki Bey si kepi pon pu, lasi alangliphan same lapuson rong along khela kebi pon, kepi pon thek alangphan same chorolo, athema lapuson akethek ding atum jongsi rong pen ingthur ponpe pulo tangte rong atum kavarsai khela le aning hang pu same methang kethek chepaklang, khela le atum isi non abang ke labangson kavarsai kepi pon ke mepiklo, athema methang methang kethek ason an same rong ason same chepaklang longlo, lasi alangli tame neli pen tame kadokave ahoi pen alangphan kachoro pajir pon. Ex VDC, PWD VDC chairman, otoho board chairman, alangli Bey Sangho, alangli sarpi sarbura aphan kachinghon pen, alanglitum aphan kachikimo pen kipi laso football competition along pini achetong laso amei along mei chari alangli chief guest akehai lapen ke ladak kaprek kaprek lammet amei lapen ke KCS lapen ke kaprek kaprek asong pen nangdun kethe keding atum aru yate উপস্থিত অন্যান্য সংগঠনৰ পৰা অহা বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল, সকলোকে মই পোনপ্ৰথমে কাৰ্ডম জনাইছোঁ আৰু নমস্কাৰ জনাইছোঁ। Lasi apa matha nangne de, laso Kathar asong ke lam kaningje piding re ji pu matha nangne, pidingdelo de. Apor ta dolo, lasi thihek pensi ningjepo, lasi pini laso akhel along, laso chepate along neli isi ketheklong ke lahenlo, pini discipline dopik player atum. Team hini a player atum aphanta neli discipline si ketheklong. Ladak kachibhong kachingche kave, pini mane injure det theklongle. Lapen kelang atum ta ekdom. Pathumji pon apot nangli kopi puji? Karlitang Joysing Bey lapen Karlitang Anima Ingtipi alanglitum aphan chikimo pen nelitum arong amekar Songjapo lo, Nokbe lo, Karbi Anokbe lo, akehai Longki Bey lapen alangli korte Rulen Bey alanglitum aning karong aning kachingsam pen pini la angdeng kiti, angdeng kiti la pini final match an nanglelo pen nelitum ke ning arong lo, athe ladak nelitum arong amekar atum ta kepathu punoi, don rap jirpo jirpi kadokave ta chetheklong, lasi non aphi ta alanglitum kepathu amo alanglitum ahin pen son klem pon bom pon ning ta thil. Aningkanvang pen pining aningkan pho kepleng tanglo lasi, aningkanvang pen pining kepathu langmeng muchot mati rong malom thek muchot ason theklong ma kachingthur? Ang nelitum arong aphrang petang kepathu pine pina kedover sita Karlitang Joysing Bey alangliphan chikimo pen ingdeng pho an kepathu bi ponlo, angbong malom asabo katikup do la corona keso pen sita non abang ako puthot arong bohong kadokave kepathu pen rong amekar arisomar atum ta irung phom abang ke do. La news channel do-an sitame nanglitum aphan choro parpiklo, labangso kepathu along nanglitum ta nangcherap nangchitu lapen aho or nangpidun thek apot lapen ali racham nangpidun thek apot lapuson a-platform ilitum kenangsot lang ilitum Karbi akhei mate ilitum alongri along. Lasi lason kepathu jongsi ilitum bibom pulote ilitum angbong keklem kedam tame ansi ilitum chirungpo pini ladak. Not only ladak ilitum dak local a-team a-players ke outside pen vangpik. Lasi ladak alanglitum along kacharlidun long, kethekdun long ilitum along do. Lasi lason thakthak ilitum alangli Longki Bey alangli aning keme pen ajok apo apai amen pen labangso khela kipi apot nelitum Bokolia Sport Association sitame nelitum alangliphan suri suri ekdom kachoro pajirlo. Lapuson thakthak aning keme amonit ilitum along do nanglang. Lasi ilitum alongri lapen ilitum labangso Karbi alongri anso chingthurpo. Lasi nelitum ta anso lason kebor-i along nelitum ta lasi cherap chitudunlo. Lasi nanglitum kadokave ta labangso kepathu along nanglitum ta vang pen ilitum kadokave aphan rat aphan pachini longji apot nanglitum aphan ta choro parlo. To, cholo. Kardom kechengsi news memang kudung ki. Neli pini ladak kaningjeji pu abang lain do. Non helangli ta mane Rojapathar Sports Association along General Secretary longdet pen dak kapathu labangso jitu ketheklong ning arongpik akehai la Longki Bey board chairman alangli pining an ningkan pho jitu api apo amen pen dak kapathu ve kimi atum aphan kapathu kapatangji aphan alangli kematha laso along mepiklo. Lapen neli dak theklonglo je kachepate a-team along jitu player atum aphan ketheklong, laso ateng lo pulote ladak Kepathu ahin athu abang penang chingthurji. Lapen ning arong lo neli ladak General Secretary ahin pen alangli Longpi Bey alangli suri suri kachoro pajirlo, lapen nanglitum aphan kachoro lo, ove kimi atum. Non ako nelitum athletics kaprek kaprek akhela Rajapathar Sports Association pen party aphan prapjin pen nelitum kamatha ponlo. Ke ove kimi atum kapathu pen tame ason ason avar sai kelongji ok pran pen chenglok. Si neli te pini kelang si than choro. Dok ove aphan kardom. এই খেলত তোমালোকে runners up পাইছে দেই। Runners up kelong lasi labangso kepathu along pen nanglitum runners up kelong apot, labangso kepathu akelong pon avarsai alamthe nangli pi puji? Pini final match lo. Kapathu ke ru ta mesen lo. Bor-ilo itum ta bonang ke. Full time pathulo. Goal thami delo pu team ta. 0-0 si dokoklo. 0-0 si dokoklo full time ta. Amatsi pathu pathu ta chetham ni ongsi tie breaker pen chitur nangkoklo. Tie breaker chitur pen itum abang remdetlo, remdet pusita itum ining oye. Mo ephrang itum la-an sose kabor-i thuji aphan itum never give up, itum labang surrender de itum. La-an sose angsong pale dim aphan itum bor-i thupo itum. Nanglitum atum melo ke, kepathu kachipuri ke pini? Dingli Bey FC pen. Dingli Bey FC pen dei. Dingli Bey FC pen itum abang Recho FC. Lapuson kepathu kebi pon nangli komat, nanglitum a-team pen komat aphan si kero pi ponji? Nelitum a-team pen kero pi ponji ke la secretary president atum aphan ta ru pon puji, athe nelitum aphan nohok le pathu damji pusitame nelitum aphan ta aphrang nangponbom. Lapen ke secretary president anta la-an sose si aphrang nangpaponji ansi nangbor-i pon pitha pusi ako chepudilo nelitum ahin pen bang.